Pwy yw Rhys ap Gruffudd? Neu yr arglwydd Rhys? Uchelwr arwyddocaol, sydd ddim yn derbyn digon o glod yn hanes Cymru. Cyn y glaniad Normanaidd yn yr 11th ganrif ar 10, roedd Cymru wedi rhannu'n wahanol deyrnasoedd, gan gynnwys y deheubarth yn ne-orllewin Cymru. Erbyn canol y 18fed ganrif, yr arglwydd Rhys oedd teyrn y deheubarth. Yn y cyfnod hwn, roedd y Normaniaid yn symud yn bellach i mewn i Gymru. Cipiodd yr arglwydd Rhys nifer o'i cestyll a'i llosgi, gan gynnwys cestyll rhyfeddol Cadw, Llansteffan, Cilgeran a Chydweli. Credir iddo adeiladu ei gastell ei hun, yn Ninefwr, prif gair ei deyrnas. Mae hefyd yn gysylltiedig â rhai o leoliadau crefyddol mwyaf eiconig Cadw. Ail sefydlodd y Bati Ystrad Fflir, man gorffwys cenedlaethau o dywysogion y deheubarth, a sefydlodd y Bati Talyllychau yn y 1180au. Mae'r cariad oedd ganddo at gerdd, llen a chan yn dal i dreiddio trwy ddiwylliant Cymraeg hyd heddiw, a sefydlodd yr Eisteddfod gyntaf yn 1176, traddodiad sy'n dal i ffynnu yn yr oes fodern. Fe'i gladdwyd yn eglwys gadeiriol Dewi Sant yn 1197, ond mae ei ewyllys yn parhau i fyw fel un o arwyr mwyaf angerddol Cymru, teyrn mwyaf teg a dylanwad diwylliannol arwyddocaol. Dewch i ymweld â'r lleoliadau Cadw hyn oedd wedi ffurfio bywyd yr arglwydd Rhys. Cadw, lles pawb.